il travailla comme jamais. Le jour, il suivait les cours. La nuit, il étudiait à la lueur d'une lampe quand le courant disparaissait. Il sautait des repas. Il comptait chaque pièce. Au village, sa mère appelait. « Tu tiens bon ? » ?»« Oui, maman. »« Tu n'as pas le droit de flancher, on compte sur toi. » Toujours cette phrase, toujours cette pression. Les années passèrent. Sorel validait tout. Licence en poche, mention solide. Le jour où il appela sa mère pour annoncer la nouvelle, il souriait pour la première fois depuis longtemps. « Maman, j'ai signé, j'ai mon diplôme. » Un silence. Puis sa voix sèche. « Et ça donne combien par mois ?» Sorel resta figé. « Maman, je vais chercher du travail maintenant. »« Maintenant ? Tu crois que ça nourrit une famille, maintenant ?» Elle raccrocha. Ce jour-là, quelque chose se fissura en lui. La recherche d'emploi fut une humiliation continue. Il passait d'un bureau à l'autre, dossier impeccable sous le bras. Les recruteurs souriaient, feuilletaient ses diplômes, puis posaient toujours la même question. « Tu es le fils de qui ?» Quand il répondait, les regards changeaient. « On va vous rappeler. » Personne ne rappela jamais. Les chaussures de Sorel s'usèrent. Sa chemise perdit sa blancheur. Son espoir se transforma en rage muette. Il finit par accepter ce qu'il méprisait, des petits boulots. Manœuvre sur un chantier, vendeur ambulant, puis serveur de nuit dans une grande boîte huppée du centre-ville, le Zénith. C'est là qu'il le vit. On l'appelait Monsieur O. Personne ne connaissait son vrai nom. Il arrivait toujours entouré, toujours calme. L'argent coulait autour de lui comme l'eau autour d'un rocher. En une nuit, il dépensait plus que ce que la famille de Sorel avait gagné en 10 ans. Il buvait peu, observait beaucoup. Et surtout, il regardait Sorel. Chaque soir. Un soir, alors que Sorel déposait l'addition, Monsieur O posa sa main sur le bord de la table. « Tu travailles trop pour rester pauvre », dit-il calmement. Sorel sentit son cœur rater un battement. « Pardon, monsieur. Je vois la faim dans tes yeux. Pas la faim du ventre. Celle qui fait faire des folies. » Il glissa une carte noire sur le plateau. Un seul numéro. Aucun nom. « Appelle-moi quand tu seras prêt à changer de vie. » Cette nuit-là, Sorel ne dormit pas.